Hnub no yog ib hnub tau sib tham zoo siab thiab tau muab khub me nyuam nyuj no coj los tso nraud na. Tso khub me nyuam nyuj sib nraus no nyob rau lub zos Npom Kaus, lub tshav no yog ntawm Kab Pheej na. Tus no yuav coj los tso tauj xub rau tus nram no kiag ntawd no ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog qab saib na. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog qab saib saib yuav nrau los tsis nrau li cas na. Tus no yog dab tooj tus na. Daws kiag tswb li qhov no, qhov pom no yuav tso ntawd na. Tshaib na. Tso kiag li xwb qhov pom no ntawd na. Saib na, ntawm no yog tso nyuj sib nraus nyob rau lub zos Thab Cauj na. Khub no yog me nyuam nyuj xwb tiam sis txawj kub na, nrau los yuav tsum muaj qhov raug thiab nrau yuav tsum muaj qhov lom zem xwb tsoom phooj ywg na. Saib na tsoom phooj ywg na, tsis koj ces kuv, tsis kuv ces koj xwb ntag na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws sib cog qab saib na, cov me nyuam nyuj no yeej tsum nrau lawm muaj qhov lom zem xwb na. Au li! Kuj tau tawm kiag mas lawm. Cov no yog tib co nyuj mos. Ua cas rog tuaj cia li sib zog lawm xwb. Rau ib teg me. Ib leeg tu tawv ib qho, tu qhov no ne. Cov no yog tib co me nyuam nyuj xwb tiam sis yog nrau lawm tsum muaj qhov lom zem ib yam kuv hais nej na. Koj los heev kuv los heev na, pob ntseg tu ib yam nkaus li na.